Allow me to put it like this. Okay. Lento nithetha ngayo nithetha ngesithethe sokuhlawuliswa xana umfana ethe wangena ubuhlanti balomzi ngendlela okanye ngasemva kanye kamfuna ubiza njalo kwakho inkomo eziphumayo ke ngokwabuhlanti. Yeah. Now that's why lamfana ehlawuliswa obabuhlanti. That's what you call damages in this terms of today. Now ayilosiko oqala lento, let's be clear about that. Sisithethe eso sokuhlawuliswa komuntu xana kukho lento emoshile is sisithethe sakudala esasiqalele because intombi zakudala I'm sorry my daughter, this is not strictly about you but generally because intombi zakudala zela xesha lokuqala kwezi sithethe zazingangenwa ukungena ke like there was no penetration yakona abafana bela xesha babephela phakathi kwamathanga masivumelane phakathi kwamthipa nawe sica ubana ngoku ndingathi kuba ndihlonipha izithethe namasiko esintu ndiphelele phakathi kwamathanga xa ndidlala nentombi yalapha ndikholelwe ndingaduma wonke lo mdantsane kuthiwa akayazi lento yenzayo okanye ndibizwa amagama amabi kungathandi yondoda kuphaleleyo. Now ithetha ukuthi yatshintsha kudala loo nto leyo eza ngoku intombi ziyangenwa zingena from at a very early age. Now I've always seen it that there is no need for resisted anymore because asisa apply ubana besi applya before si apply kwintombi ezigciniweyo pha kakuhle into masithethe inyaniso sithetha ngobuhlanti okudala bangenwa apha. And take one pic yeah, but kuntombi zangoku we're talking about ubuhlanti okudala bangena kudala baqhekeza obuhlanti kudala zacuthwe ezinkomo because lenthetha ngayibhayisele ekucuthweni kwenkomo zelobola zale ntombazana. That's what damages we're talking about. Ubane bezaba 15 ngokuphungule 5 wena pay that 5 so that azokwazi ucharge 10 because kakulotyolwayo kuzawuthi negotiate apha kuzawuvela lethu unomntana. So asinawukwazi umnikazi benga inkomo sazithoba because of that child. So when uzo damage I-value yale ntombazana to i-case yayo apho kuzabe kutradewa ngayo le ntombazana because isixhosa has already objectified abantu ababhinqileyo. They were weapons of trade. My daughter is not a weapon of trade. My daughter is not a weapon of trade. Hey, I was there. No, it's always wrong for it's close. Let's say their stand is close, eh? But in most cases, there's a lot of things that need to be changed. It objectified women. In case when I go there and say, it's like I'm putting the blame on that one person. Not on this one, that what about here? So awuzuya total. The only thing I was expecting, even when I told her in January that was that bring the boy here. The boy must come and sit in front of me. And I'll explain to the boy what I'm expecting to happen now. And it's not about because we talk honor sesisu and everything like that. Isithethe sohlawulisa thipa sithi emveni bawukhuphe inkomo ezinhlanu zohlawula awuziphinde wondle kuba unamndana uphakulamzi. Waza kanye kule ndawo. So why should I be doing that in 2025? Because that boy must take responsibility for what he did. He must come and raise his child. Yes, he must come and give his child the best of education. That is all I want. And that I'm going to discuss that with him, not with his parents. I'm totally against it, honestly speaking. Because honestly, one of the things I mentioned in my post, because it was just a post and it was on Facebook, like I mentioned a lot of things there. Imagine a point where Tipa and a person who's a and then that boy comes and tells me that I've been dead. How do you feel as a father when you're being told those things? So rather than if you've done something, come and tell me that in Kalukola did this. Uzova kum that is I'm responsible because my response and the phone because once in the I come back from this one. Do you think Yan is fair that it's close as Zotima cloud after cloud then up in once? Because it's fair to close and now Namdan Glams. I come down and do my which is wrong. Okay, without the land exactly. What damage? What damage? What damage? So no. Are you saying that the mother of your child is damaged? Is that person? That person is damaged.
Hence, I'm saying Matota is not damaged. Matota is fine. And you know what? At the end of the day, and his funeral is that objectified the women. The same people who see we married them with children from other men. And were charged almost 70,000, 80,000 with benabandwana bamanyamadoda. Hey, pile value exactly. Because value. It was the wrong thing for Makosa Wakdala to put those things like that. It is totally wrong. So what must happen is we cancel because you cancel people will follow suit. Nomnye umithislezo chinta isakaye uthi mayekwe le way. So mandozi umntana. That is the better thing to do. Indoda mayithathe responsibility. Bathi kaloku umntana ngumntana ayingomntana akho lo ngumntana kulontombi kuba ungatshatanga yabo. So my question here was asking man ezonto sinjalo ba so ithini role yami xa engumntana wenu. You don't have a role. So ndintoni mina? You're a spawn donor in these terms of today. You're nothing to the child. Then why that's why masiyeke tsilandika indaba yokuhlawulisa. It is wrong. Sisithethe sirongo masiphele. Because only because mnamzekelo ngoku, let's say ndizawubenefita from this thing whatever landika inkomo enzazifumana ngoku ngenxa uliya pregnant, and then after that still ndi-expect kwa wena uphinde ondle umntana wakho uthini. What was that exactly for? Yeah, I think because let's be fair here. We're not talking about inkomo mosikathetha ngalando. When uthini uyafuna kuziwe kanye angazimfani. No, he No, like pha kum uyabona ndasamna yabalwa tayisi yayinikwa yena. Yabalwa yanikwa yena umama womntana. Kwathiwa umntana mhla wanengxaki nanzi imali yakhe. Mhla wanengxaki. John, let's face facts Tiba. Let's say for instance in most cases indaba yokuhlawula uzawuthi negotiate apha kuthiwa inkomo yi-1 izaba 1.5. And then inkomo zi-5, so 1.5 times 5, whatever the money is, I think it's 12.5 Yeah. 7.5. I think it's 7.5. Now, ukhona umntana onokondliwa abomi bakhe bonke 7.5. Ukhona umntana othi xa ubukho ingxaki after 5 years because sekhona 7.5. That is not real. Yeah. Yenze sithi ezinto ezakunceda into bana ngela xesha kwakusithiwa uzawuhlawula umntana lona uyakunyiselelwa kubisi lezinkomo zinhlanu zilapha. Zawuthi zande ezinkomo zizala amanye amathole kube kanti lo mntana lona uphila ubomi bakhe bonke ngalanto leya yena. That is not the case today. No, I have a question. If utata uthi bana umntana ngowakulontombi, ne? Does that mean the father doesn't have access to the child? Ngokwesixhosa. Isixhosa sitsho. Isixhosa sithi